kepada panglima basah, hulu balang rang namukan, nan tinggi tampak jauh na mempunyai padang kebasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita ucapkan kepada Allah, karena beliau selalu memberikan kita nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan kepada kita semua. Seterusnya kepada arwah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah senantiasa mengirimkan rahmat dan hidayah kepada beliau dan kepada keluarga beliau dan kepada kita umat beliau. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, ambo akan mencoba persambahan dengan cara adat istiadat kita di Minangkabau. Terlebih dahulu ambo menyampaikan kepada sanak saudara, kepada niniak mama, kepada kaum ibu dan kaum bapa untuk selalu mendukung channel YouTube Amboku supaya kedepannya mudah-mudahan adat istiadat kita terus berkembang, terus maju. Dan adat istiadat di Minangko terlihat di mata dunia. Bagaimana adat istiadat di Minangkabau. Jadi kita sebagai orang Minang harus kita banggakan, senang dengan cara adat istiadat di Minangkabau. Karena adat di Minangkabau ko adat basandi sarak, sarak basandi kita bunga. Dan tolong dukung channel Amboku, subscribe. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Namo Ambo Sukardianto Bagala Datuk Palito Bangsa. Terima kasih. Terlebih dahulu kepada nenek mama nan gadang basa batuah ba ibaret kayu gadang manangah koto. Olah-olai putaran angin nan bapucuak sabana bule nan baurek salimbago jantan babatang gadang saundiku. Nan badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh. Nan badahan rimbon de adat nan babungu alwe jo patuk nan babuah kato nan bana. Nan babuah labek dapek dimakan makanan kato jo nagari. Nan badahan kue kagantuangan cupak nan dua. Nan pertamu cupak usali nan kedua cupak buatan. Nan badaun rimbon de adat tampek bata dua kehujanan tampek balindung kepanasan. Alunan dagang dari jauh pidoman musafir dari Subang. Taruh kepada iman dan katib bila alim dan ulama sarato tuan kumalin jupalito. Suluh bendang adat limbago, suluh nyatu masuk di dunia, bendang nan sampai ke akhirat. Tagaknya baca min kitab, duduknya rintang jupituah, pandai mengaji jubah hadis. Kecara min nan indak kabur kepalito nan indak padam, kesangkutan nan indak sakah panarang jalan ke akhirat. Taruh kepada cadiak tahu pandai. Nan cadiak jata arif budiman, cadiak ketampe urang batanyo, pandai ketampe urang baguru. Nan pandai melok metongkan, nan pandai mau kuah majangkaukan, pandai badalis jubah hadis, pandai melukis jutiruan. Tiru tiladan dek nan mudo, tahu didahan kamanimpu, nenjaleh dirantiang kamalati. Sehingga runcangnya indak mencucuk, tajamnya pantang malukai. Pasak kungkuang kuncinan taguh sumarak kato junagari.
Taruh kepado panglimo basah, hulu balang rang namukan. Nan tinggi tampak jauh na mempunyai padang kebasaran. Babaju merah tando barani, kok barantiang nan ka menyisik batung gua nan ka mamare. Tabu jua lalu tabu lintang patah, ariak nan bunyi patih tungga galak nan bunyi tabiang runtuh. Kok lalok bakalang bangkai, kok makan bakuadara. Taruh kepado mudo pamimbiang dunia. Nan capek kaki naringan tangan, sehingga capek kakinya indak manaruang ringan tangannya pantang memacah. Asu tarantang dua sudah, nan bahati suci bamungko jani. Pandai basilek di ujung lidah, pandai manari di ujung padang. Memakai raso jo pareso, memakai malu dengan sopan. Walau kamampeh riak juga lombang, bararak karang katapian, arek kapacik dengan taguh, bakato tetap dinan bana. Taruh kepado kaum ibu, limpapeh rumah nan gadang, hiasan di dalam kampung sumarak dalam nagari. Kok hidup ketampek banazar, kok mati ketampek baniak, ka undang-undang kasarugo, kepayong panji ke Madinah. Amban puri urang bunian, urang nan duduk di sukatan. Bukan tambilang pengulamai, tambilang pengali pekuburan. Ambo membilang bukannya pandai, hanya ke untuk persambahan. Kayu banamu si kayu rukan, batang sarupo jo anjangan. Kok tasabui ambo dinan bukan, tolonglah sapu dek nan pandang. Sabab baru bahlai biaso lawanan sapu, batuka biaso lawanan ansa. Ambo suku manarimu jo alhamdulillah kejawabnya. Karena ba itu tato caro adat istiadat di Minangkabau. Kok baru basapu, kok batuka bangsa. Bakato di bawah-bawah, menyau di lili. Nah, dengan indahnya adat istiadat di Minangkabau ko, mangko taruh kita lestarikan. Maka ambo memohon kepada sanak saudara dimanapun barado, kepada niniak dengan mamak tali tigu sepilin tungku tigu sejarangan. Ambo mohon dukungan dari niniak mamak, para alim ulama, pada kaum bungdo, dari kaum bapak termasuk sanak di saudara. Ambo memohon untuk dukungannya, subscribe video ambo ko supaya adat istiadat kita terus dilestarikan sampai akhir zaman. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, mungkin untuk video kali ini persambahan hanya itu yang bisa ambo sampaikan. Kalau ada ambo salah meletakkan sesuatu indah pada tampeknya, meletakkan kepuak-kepuak indah di atas permata, ambo mohon maaf. Karena umur 6 balun setahun jaguang, darah 6 balun setempuk pinang. Dalam balun kehajutan dan kek balun tasubarangi. Kok tinggi karena dek ruweh, kok tabah karena dek daging. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.